Pádraig daoine sanam dom. Taig. Éadán na mhuileáil. Cían sanam dom. Daoine Chénéide. Martína Conúla. Donla Lynchie. Sean sanam dom. seanfocal an bhfuilgan. Daithí de Butler. Cilíonn de Borcha. Éadán na sanam dom. Oireachtas sanam dom. Tani Verchu sanam dom. Tomás Riad sanam dom. Is as television dom again. Brí Cúlan. Inis chun ar dáir. Inch meáin le náring. Mo chromtha cúnta chorchaí. Ascail cuine dom. Thomas Corcaghine. Banavúrig. Rugú agus tóga mé longfurta. Is ascail líon mé. Is corcaigh mé chuchas ach tá beáin dún galibh chunm chomá. Seanfocal is fearr lumsa ná. Ní léon hintan mar do hintan féin. Bhí an siúlach scéile. Is maithe Conlin an tuckers. Áitimín prechan bhín péire. Is bin béal na host. Éis le fúm na hawan agus joid tú brach. Bhín siúlach scéalach. Mulling yoga agus chocolate. Aní taigin eile. An seanfhocals fearms na bhíon an cat imithe bhíon na locharinke. Cleach bán ar chearcah nó film ná in Maile. Is fear le bolína bheith an rán. Is bin béal na host. Molla nóige agus chochaí siad. Is glas iad na clice ó adhain. Ní an hinsan mar de hinsan hén. Ní hé lá na páistí lá na báistí. Seanfhocals fearr lumsa ná scá céile ór na gcuine. Nín curo geile. Bíon blas arm go gan. Bhíon hintan mar hintan féin. Is ís na hóga ís na glóire. Ní léon tintan má do hintan hain. Bert Rerbí. Bhín blas níos míse ar freiseach na gcósan. Being beal in the host. Ná tús má lein heble. Is glas iad na clice ó adhain. An cear rud a bhíon sogat an ihe ar an áil. Cligan sin, bell searú, inchin mhuatha agus pocí folú. Hanna